Ta parse ku e retonan ku WEB ta enfrentá pa produsí koriente ta lagando e kompania ku opshonnan mínimo. Siman pasá a bira obvio ku esaki ta bai tradusí den un oumento di preis di koriente entrante promé di òktober. Minister di Asuntu Energétiko Mike de Meza awe un biaha mas ta repasá e sirkunstansianan ku a hiba na esaki. Minister di Asuntu Energétiko huntu ku eksperto i funshonarionan di web i Elmar a informá tantu Diálogo Sosial komo Komishonnan Permanente di Energia i Finansa di Staten riba e desaroyo mas nobo pa ku preis di koriente. E minister ta pone den perspektiva aspektonan manera e echo ku den último dos aña e tarifa di awa i koriente no a subi. Ora nos konosé e motibunan, ta obvio ku mayoria tin djaber ku e senario di preis di fuel oil, e kombustibel ku web ta usa pa produsí koriente. Awor aki tin un subida, e subida aki ta totalmente fuel oil related i tambe pa algun invershonnan ku mester tuma lugá na web i Elmar. I e parti di e fuel oil related ban bisa increase ku tin ta puramente riba e handling fee ku a bai for di dos, si mi ta korekto si, dos kuarenta esaki tabata kosta pa barí ora e refineria tabata den operashon, awor ki ke no ta den operashon e gastunan a oumentá a bai te na seis dòler sinkuenta pa barí. Ta trata aki di un oumento di práktikamente 300% di e handling fee di Valero ku su konsekuensia lógiko pa e preis di elektrisidat. Añadí na esaki un kambio den e konsepto di kalkulashon di Valero pa fuel oil diferente na kumpra na un preis averahe. Anteriormente Valero tabata kumpra e fuel oil pa web i e ta usa e preis a base di e averahe di luna. Tur dia esaki ta swing, tur dia tin un averahe, ta kalkulá esaki pa luna i esei bo ta kobra. I riba esei web por a hedge, lokual nan ta yama hedging, ku bo ta traha un seguro di un máksimo ku mínimo ku bo tin benefisio ku ora esaki swing bai abou tambe. Valero a kambia e sistema aki di invoice. Kumpra kombustibel segun e konsepto di spot market ta mara e preis di e fuel oil lagando web ku poko opshon. E ta kumpra un batch di tres luna largu i na momentu ku e ta kumpr'é, manera nan ta yama riba spot markets price, anto e preis ei ta keda pa tres luna largu. Ke men si bo kumpr'é awe na shen dòler i mayan òf otro siman e baha na ochenta dòler mes òf sinkuenta dòler, e preis ku bo ta paga ta keda shen dòler. Esaki tin un nadeel hopi grandi pa locual web tin cu paga den esaki. Web no tin un otro manera paso e no tin inventario, e no tin infrastructura pa esaki y esaki tambe a pone cu web ta perde e ora e habilidad di hedging riba dje. Elementonan cu ta acumula y ta laga web casi sin caminda di cana. Adicionalmente e uso di energia alternativo tambe ta subi e lista di reto pa cu operacion eficiente di web. Ora bo tin un sistema integrá un sistema, nan ta yam'é un Intelligent Integrated Management Control System, ku ta hasi ku bo tin makinarianan bieu, ku ta hopi lòg, nan ta yama nan e multiple stage flash, e plantanan di destilashon, bo tin e boilersnan, e generadornan di vapor, bo tin e seawater reverse osmosis i bo tin e recip enginesnan. Aserka dje esaki bo tin e mulinanan di bientu, ku kada un di e aparatonan aki ta fully automated, pero nan no ta geïntegreerd den otro. Dus e sistema den su totalidat no ta un smart system den su totalidat. Web lo inbertí pa yega na un sistema inteligente pa kontrolá e situashon interno i e penetrashon di energia alternativo pa asina yega na un sistema pa integrá e makinaria moderno ku e unidatnan mas veterano. Esaki mester hiba na un operashon mas optimal i tin ku kompensá e fluktuashonnan di energia, loke lo mester hiba na un sistema mas stabil. E ta pidi tambe pa inbertí den sistemanan pa almasená energia. Na momento ku bo tin e sistemanan di backup aki, kaminda bo tin fluktuashon den e energia di bientu por ehèmpel, òf kalke un di makinarianan aki, e backup systeem ei ta duna bo stabilidat kaminda bo por operá mas efisiente. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.